Laping Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kadusngay. Umay kayawn, taagdudupong tayawn iti tangatang, amang pasangbay ditoy programa tayaw, babaan kanay Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Ngam sakbay nga intay agpukaw kadusngay, kadagitay san pa'y anak arami diti daytoy, aramidon yawn papagayam. Like, share, and subscribe dito'y channel tayo, Lady L Channel. Pukaw nga rudain. Shout out dita, Tumog Luna Apayaw, from Rudy Mar Agrade Nicolas. Kablaw ken ni Anthony de la Cruz dita Dolowog Alfonso Lista Ipugaw ken family Matyo nagtaw dayta ken ni Mary Ann Matyo. Naragsak pa nagdingag iti pamilya Galope at taga Pangasinan nagtaod ken ni Renato Galope. Shout out ken ni Celia Ader dita Bugias Benguet. Kablaw kanigayim ko Casey at taga Kabatuan kan mother ko kadusngay akan ayon na dumdumngay. Nagtaw dayta ken ni Darlene Tabunar Beronilia. Bueno, intay nga rudain basaan ti surat ti pagayam tayo naglingay di tinagan Vince ite Baguio City. Kastiman ti surat ni Vince. Ken ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Lady L Productions. Nakapagsurat akmet kayat kuman ti pabalakadan ken ka kalpasan na may drama ti pakasaritaan nga inak idatag ken ka. Saan asyak ti pakaisentroan to'y salaysay ko Mang Bianong. No di kat iti maysa kasingadan agayim kao. Kastoy man nga raw ngayon na rugyan ti amin Mang Bianong. Vince, kuyugan nakto maninton malam. Papanantaya. Umasidag kamat dito'y ayan ko nagadayumot ti ayan mo. Agpimpinok kaw tamutan. Kwa. Kaya't ko amin dito asidag titawa. Presko. Siyak man langan ti umasidag kang ka. Ay, sa anan. Di takalangan. Di mo kaya at nga umasidag kang ka? Sana kasta. Nadagaan ngamin. Isang magpapaangin na. Anya anadagaang. Kitno kalamlaminan na ita dito'y bagyaw. Basta. Sa dino kami na yan, ita ko na mapapananta. Kwa, kuyugan nakman ama pa ni Jay Molinton malang. Anyat ko hindi, Jay. Mapanak man gumatang iti, sagot ko kin ni Laura. Anya? Sinong batan nakakading?
Saan pa nga raw? Parang mapagtinag ka no kanayon asagutak. Alang nga raw, agawit ka pa lang tayo kagdigusan. Apag iso no mapantay si Molinton malam. Anyang agdigos. Naglamain, agdigos akit dahin. Agpapudot kayo ti pagdigos mo ha. Ay sus, saanan. Kasla adda ay stidanom ita dito'y bagyaw. Iso bay-bay amon dita digos-digos dita. Ha? Ang jacket akmot arumwar kan agbuneti ak. Asino pa'y nga iti makamwa sa anak kaya man nagdigaos. Imanaw gaya man ni Alvin. Ay, wandatang. Makaangasak matlangan itinalukay. No kasta, saan lasyak ti nakaangaw? Ha? Dandan ni Jack ngamin makasidag kada kayo itay. Nang runa itay inikat ni Alvin ti jacket na. Grabay, kasla nagdigos mo ten itay. Nagbabadan iti bawang kay nabangles asuka, anabukbukan iti pates. Aglalaok at talaga ti angot na, hayapaw. Ay, huwan nga ron tatang. Naghiling kami nagkilaw iti sibuyas kan bawang. Mabutang mo nagdigos. Iso asabala talagang ti angot na tatang. Nagmaday, ibagam ngamin kankwana nga agdigos Ibagam nagmaday ti angot na. Nagsakay ti tiagaw. Mabainak mo tamang ibaga tatang. Ibagbagak lang nagdigos. Awan mo't. Di nakikaskasaw. Kababain akadwa ti kasjay. Nang runa no ado ti tao. Ang mga na mapagbidutan dapay asikat tinaangaw. Nabangluak mo tatang. Oray naglamin. Ikagkagumakla tatagdigos. Jak makaruwar kan sa anak akomportable no jak agdigos iti may isang aldaw. Nga oray nalamin ti panawal. Apay nga adi ka pala nakarubwat kat kunak adagasan ka ita, Veins. Ako kunak ngamin no saan ta matuloy aramwar. Matuloy ta Saan amabalin saan? Mabit lang nga ro tagdigosak. Anya, sanain, kastamon, jakto pa'y nagdigos. Mabit lang agdigosak. Orayin naklabitan. Tatang, rumor kamin. Alaway nanakaw. Alvin Barao, gumatang kang tumutin iti sabon. Bangbanglaw, toothbrush kan toothpaste, wine. Ay sus, masayang lang na kita, taman manukmut lang nga usaran. Gumata nga kiti kanayon nga usarakan ka nag-atata. Ngamti gumata nga kiti niti sabon, toothbrush, kas kada toothpaste dita. Bawang kas kada sibuyas kit di ata, dayta ti kanayon ang maibos ijay balay. Anya? Naputput tayong dito, Jeff. Pick up to, mat namin na pick up ti driver. Kasla sardinas tayong. Dosi ngamin to jeep ang nagluganan ta. Nagdaga ang laki nga rudan. Sapay nagpuskol to jacket ko. Yanos mo na. Sapay traffic. Ikatikman langan to jacket ko. Anya? Ay sana. Jak maanusan ti dagaang na. Mabitlaan. Ay sus. Oh. Rumwaran ti power ta. Ay. Anyan nga angot. Kaday ta. Naikat kong ti jacket ko. Fresh kong. Nagamot mo tayo saan? Ay, sulwan nyo, ti ako nyo Awan mo tinaangot Ako. Ha? Nandun ti magbagiyaw. Baksay. Ang baybay amo. Ang jacket din Alvin. Nagdaga ang araw. Intong dumsag pa yung dito, Jay. Mangibabaen ni Alvin agayam ko, no iso ti kadkadwak arumrumwar mang biyanong. Nang runa ide, awan pa ti pandemya, ta talaga pagpag ti jeep apagluganan.
Kan nagadaw ti tao iti tunggal mol apapapanan may. Di namat nga raw amaw ti mangrik na. Ti amuna ket saan anaangaw. Ngem grabe mangbiyanaw. Agkapsutak pa'y makaangot kan ko na. Jakmet kayat amabainan tirek na. Iso ajak maidiretso mangbiyanaw. Kuyugan nagtuman na mapan iti ayan dalura, Vince. Si kanti mapan Alvin. Saan ka na kuyugan? Ne, apay ngay. Medyo nasakit nga minti ulog. Kasta aya. Sapay sarong karak kumanilura iya boarding house na. Mapan kanto na may sama. Sige nga rod, Vince. Siyak to lang inti mapan iti ayan ni Laura. Aguri ka man. Apay anak ka face mask ka. Ako amin. Ada pa natin ko. Diyak kaya ta maakaran ka. Ay sus, sa anak anala ka amak akaran. Isu nga awan nga rod ti parikot kanya. Ma'am, no apay anak ka face mask ni Vince Alvin. Uwan tata, agpanateng ka naw. Tatang. Adda nga men tinaangot. Nasakit ti agong na namang angot na. Kain oray siyak, nagsakit ti agong kaw ang makang angot. Ano saklaeng no daytay saan na maliklikan nang runan no umas asidag tinaangot. Kasta aya tata. Nagkarumeten day ta anaangaw. Uwan nga raw, nagkaraw launay. Dinamot mangrik na. Awan babain na. Nagangdag nga raw. Ni tata may kasano ko mga agbain nga tinaangaw ket di namot ammo anaangaw. Kasla di basura mat ammo na nga raw anaangaw. Na. Alvin, si kanton ti mapanitayan ni Laura. Kaya't ko talagang sumrok iti silid ko. Mati talaga tiriknak. Sige nga rod, mapana kaon, Vince. Awan, dinamo talaga ti mangrik na dayjing Alvin. Dandanikla direct silent nga isaw ti dakdaka mata ka naangaw. Baybayan yung tatang. Ang mga numasayar tirik na ibagayo nga iso tinaangot. Oray pa'y numasaer no pudno matibagbaga. Tatang. Si kakit day ti mangibagakan kwa na bareng no denggan na ka. Bareng no agbain ka nagbalew. Panagrik na namat kat saan na naangot, tatang. Kun saan ngamin na talaga managdigos. Tagalaon yun ngamin. Nairuwa mi tinapudo ta klima. Iso nga di imayin nagnaid dito'y bagyaw. Saan mo ta naman nagdigos, tamalamin ka naw. Baro pa'y mat nga raw. Anyalangan ti kunaan ti balasa nga sarungkaran na ngay. Tatang? No talaga agayam mo. Iba ka ma. Taplusan da pagsasaritaan tiliklikutan na. Tinapod no agayam. Oray pakasairan ti gayam mo. No pagsayatan na. Ibagam. Tapno muna ti ilinlintag na. Saan ka nga agul uli maklatan? Kasi madyagayam mo. No pagsasaritaan da tiliklikutan na. Gapo iti angot na. Naimbag nga oras mo, Laura. Anya ti masapol mo? Saan nakmat ngamin replyan no agtiksak kang ka. Iso nga'y maya kon dito'y boarding house mo. Kaya't kaasarong karan, Laura. Awan sakit ko. Diyak kasapulan ti asino man amang sarungkar kanya. Laura, amumait nga agayatak kang ka. Alvin, mamin ano ka di nga ibagak kang ka asaan ka nga iayatan. Sardangan na kun. Anay ko, di nagpay pinapaunag iti boarding house mo ngam inulit mo manan tinang busted kanya. Pasensya kan. Ngamjak kaya ti agkonsimisyon no makinobyo ak iti angdod asaan nga agdigdigos kan saan nga agsipsipilyo. Ha? Nagangot ka sumarungkar. Di kan sapay nagdigos mo't. Nilura mo, naglamin ti panawang. Mawatam mo no sa anak ama kadigos Sabali ti angot mo, Mang Alvin.
Saan ka maanusan akasao iti mabayag? Iso apasensyakan. Bye! Ha! Bastos na di alura. Ah? Apa yan? Agasam, imbaga nakit din anaangot at, iso binastig na, Anya? kunamlan asino akababangluan. Nagmayat ngay kog tarjeri daw ti boarding house na. Ay isa na, di mo aramidan dayta. Amang ano ireklamo na kapay, sikat malaksan. Kasanaw kat makapabad trip pa talaga. Basti din naklang araw din. Ibaga na pa ay anaangot at. Sa anak mo't anaangot ah. Sigaman ti mangibaga kanyak, Vince. Naangot ak ka day. Ah, Ibaga man ti agpaisaw. nabanglo ka, no agdigos ka. Kanlikli ka mo ti mangkilaw iti sibuyas ken bawang, no day tay mapan ka sumarungkar. Tanagbayag amay kat ti angot day jay. Mangan ka lang iti kasjay, no saan ka arumwar. Isukit din ti mangisuro no anya ti paunag ko. Mayat to pa ti bawang, taagas ti high blood. Oray man no nakabangbanglo ka no high blood ka may. Di kay kayat kaon jay agak bawang dita. Naartikit di one day jay alora. Imbag ko man no saan anaangot ti sangaw na no agriing iti agsapa. Nalaos ti sakit tinakam ni Alvin ken ni Laura, gapo iti panang basted, kain panang ibagana anaangot ti gayem ko mangbiyanaw. Di na maklaon ti kinapudnaw, at talaga amaday ti angot na. Dayta ti makagapaw, iso adyak maidiretsa ta, agsakit mo tinakam na. Inan ano saklat tangarudan, no daytay mapanit ti balay may. Iti na minsan, nagdagos ti kasinsin ko abalasang ditoy balay may, iti imay ditoy siyudad ti Bagyo, Mangbiyanaw. Naimbag man ta na panunot mo tagbakasyon dito'y Bagyaw in San Jose. Waninsan, agdagusa kumapay dito'y balayo. Agsapol ak kuma dito iti panggedak. Kastaya, Waninsan, adaw ti trabaho dito'y. Basta nagagat kang agsapol. kastati ko na ni tatang. Iso nga imayak dito ayan nyo insan. Sa nabalita, agsapol ak iti boarding house ko. No makasapol akon iti panggedak. No, kayat mo, adda bakante a boarding house di tababa. Ora si kanton ti mga abang. Ha? Kastaya? Wen, pimanaon di border mi nga estudyante di nakagraduar. Isa bakante. Sige nga rin insan. Uray siyak tun ti mga abang. No makasapol ak tun iti panggedak. Jack Lime pagarap nga addagayam ti napintas akasinsin ni Benz. Ha? Maragsa ka na kamakamamugan ka ading Rosie. Kwa? Kasta akmet mga Alvin. Sapay ko ma, tagbalintaan na singed iti tunggal maysa. Wana, day talagayam. Gayem na ka ni insan Vince, iso apa nagkunak. Agbalintan tumot anasinged iti tunggal maysa. Benz, kursunadak ni Rosie akasinsin mo. Nga mabainak met nga agdaton kang kuana. Ah, Mabaling ka day nga ilakad na ni kasinsin mo, prime. Oo na. Day talagayam. Agyaman na. Panagkunak. Da kamin at talaga tinaituding apara iti tunggal maysa. Ah, Da kami ti soulmate. Iso ngay may dito'y bagyaw, tapno agam ammo kami, kat agasawa kaming taon. insan, kursunada nakakano ni Alvin nagayem ko. Nadlaw kumot day ta insan. Ay, Apay, insan. Jack tay pinsan. Anya? Kat no natarumot ni Alvin. Natawar nga agpaisuano, saan pa'y amaangot, ti payud na. Ah, Ken mabuteng samot iti toothbrush ken toothpaste jagay mo insan. Yelo nga minun ti makitak nagngirsi. Saan mo ta pa naging dadalos ang makaparugit insan?
Si kanto ti mamagbaliw kun kuana Ibagam ti di mo kayat, tapno baliwan na. Ay na, mabainak lang. Ang mga noan niya pa'y timakunana. Ibagam latanoan niya ta adday ti riknam Kastamo ta talaga. No agkinaawatan kayo katagbaliw, di nasaya at launay. Agkursunada ni Alvin ken ni Rosay, kunam. Wen tatang, Ay sos, upayo mo ni Rosay, tamang mailawan ang mga clown ken ni Alvin. bayan nyo tatang. Barang no iso ti mamagbaliw ijigayim ko. Sa bagay mo't kidiya, no talaga akayat na ni Insan Mau. Agbaliw ko mga raud. Nagtara lalaki, ang malmas ti kinatar na, taabakan te, umatiboor nga angot na. Sana bali tatang. Patsek ani Rosie ti mamagbaliw ken kuana. Inikat kon ti sapatos kaw sakbay asimregak diti boarding house mo. Ha? Ta, nabasa jay nagnaak ta nagtudaw. Jak kayat amarugitan ti boarding house mo. Maragsakan ak unay ta sinangonak, Rosie, ading. Mang Alvin. Apay nga, aputam day tangiwat ken agong mau. Di kag danag, ta saan anaangot ti sangaw mo. Iso adi mo nga rod aputan day tangiwat ken agong mo. Amok saan siyak tinaangot, Mang Alvin. Ha? Adda ka dinaangot? Adda nga rod. Ay, jak maanusan nga ang angutan. Una yun day tanga angot. Ta si kalaeng ti makaang angot adeng. Ay na, jak kabaulan na talaga. Kasla, adda na tayo nga utot. Ha? Amangan no adda lang iti sule tinatay nga utaw. Ha? Kaya't mau tatulungan ka amang sapaw. Saanon? Agawid ka lang Mang Alvin. Ne. Apay nga'y apagawidin na ka. Kat saan tapay ang nagsarita iti napaot? Sa pulik lang dyan na tayo nga utot dalusak man. Ay, jak maanusan at talaga ti angot na. Nalabas. Nagangot. Insan, jak kayatin asa nga ilyan ni Mang Alvin. Iso si kala kuman ti mangibagakan ko saan na sumarsarungkar kanya. Anya? Jak kursunada talaga, insan. Mabainak lamang basted kan ko ta, gayem mumot ngamin. Rosie? Nagangot. Wen, sobra ti kinaangot na insan. Saan lang ati payod kan ngiwat na tinangot. Uray jay saka na. Kasla na tayo nga utot idi inikat na ti sapatos na. Ha? Insan, bagaaman. Sika ti mangibagata, sika ti gayem na. Ibagam nga umatibuor ti angot na. Daytoy ti parikot ko, Mang Bianong. Kanayon latta ti isasarungkar ni Alvin ken ni Rosie a kasinsin ko. Imbagamot ti kasinsin ko, nga awan tinamnamaan na kankwana. Ngem kanayon latta ti isasarungkar na. Ta mangnam na malatta kanaw ngagbaliw ti pangedeng ti kasinsin ko. Saan mat amay baga ni Rosie, ti may papan iti angot ni Alvin. Kan oray siyak Mang Bianong. Problema ka diretsaan ni Alvin na gayim ko, ta nalaka masasaer ti riknana. Amangan no ma-offend, kat pangrugyan ti saan may apanag kinaawatan. Anya nga tati kasayaatan nga ramidag, Mang Bianong. To'y pagayam mo, Vain City, Baguio City. Pagayam ko Vince, ti gayam kat may sasagot kadatayo ti Diyos. No awan gagayam, ti biyag kat nasikor ken makapaliday. Ngem saan nga amin na panaggayam kat napatag iti panawin tayo. Ngem ti daduma kat nagpatag ang mapagtalinaad.
Ti madaduma ket mangitunda iti panakaupay, panagbabawi, ken leddaang. Ngem kasanom makilates ti pagtalina edem agayam, ken no asino ti paluspusam. Para kadagiti daduma, mabalina daytoy ket makapatikaw, unaan mo dagiti daduma, saan na nakasapulan, nang runan no, impagayam mon tabagem, ken di mo kayat te makapasakit iti rikna te sa balay. Ngem iti sumagmamanaw apunto, masapol nga agbalin ka nga honest iti bagem. Kita manay bagti panaggayim yo, ken ikadeng no pagtalina edem ida wenno paluspusamon. Mayali kakam tabagem iti ado aleddaang no mangedeng kadagos. Ngem kasanom masinuno no anya ti rumbeng a pagtalina edem. Ti panangam mo iti makadadalagayem ket may saan napatag apasat te kinataom. Anya ti kalidad ti pudpudno agayem. Umuna, managayat, nadayaw, adaan positibo nga impluensya, managpakawan, mapangnamnamaan, madadaan ng sakripisyo, napudno, makaipaay ite inspirasyon, managtepal, naannag, suportado, saan anauyaw, mapagtalkan, managtulong, dumngeg ite kinasireb. Dagita te mayat agalad ang mamagbalain ite nasaya at apanagdayam. Ite sitwasyon mo ita pagayam ko Vince, kasagudayan te nasantuan na kasuratan, nasaysaya at te napanayag a panagtubngar, ngem tinalimad a panangipatag. Ipakita kanayon ti may sagayem ti panagayat na, wenno pamatig na. Te panangipanayag, wenno panangibaga iti pudno iti may sagayem, nga oray nasakit pa'y daytoy, ket may saatanda te napudno agayem. Ibaga mi tinasaya at awagas ti pakababalawan ti gayem mo. Tano napudno matlaang ipangag na ka. No saan man, adakin ko na daytan, ta isumat ti masiknan. Alright, that's alright. Ala, kasta manayin papagayam, aging gangay ti sumarunumanayin ngayon tayo panagpapatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagmina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!